Teiso vi we. Jisu Khrista za nu, tsiedo vorkeba kra pete, siro kitiekinu rei tsiedo keze rei rüsuokeba kelushüya. Ukepenuopfü die nu, Niepuu Jisu Khrista za pukecü. Süla, Ukepenuopfü puo chü pezha phishü. Mu theza peteko ki rei rükriekecü theza pie puo tsüwate. Süla Jisu za nunu khutsa pete khutu phretuo. Teigei rei mu kijü rei mu kijü khro rei. Tsiu Ukepenuopfü u Puou bu zayie chüketuo la, themia me pete rei Jisu Khristae Niepuu zoücü phretuo. Uko therie nu, u keze di, u Niepuu Jisu Khrista za hau keli mu rüsuo khe. Tsali khu 323, theza puo ba, There is a wonderful name. Theza puo ba, theza u ngo puo, theza sü kechachie kemhie zo, jütalie kelho ngukemezhie, puo keviko we si Jisu, nie Jisu, tsheliecie, Jisu u sie tse u zo, nie Jisu, puliecie. Jisu ki kezha jü zo. U keze di, Khrista rübei a kemerü, In Christ Alone. Chorus hau kelitalie nyü. Tsali hanu chorus, verse die ba. Uko verse seu chülie liro, keze pete keze di Apostles' Creed, Apostleko kepele die sü phrülietuo. Sidi süsie nu verse dieu chülalietuo. In Christ Alone. Uko pete keze si thatuo. Khrista rübei a kemerü, puo a kezie a kekuou, rünie kemo a metseu, tei rükhrie rei a michie ho, kekhrie mu nune puo ki ba, kere mu michie jütatuo, a peteu thu kepeluo, Khrista kekhrie ki a thate. Khrista rübei themia cü, Kepenuopfü nuo ra nuo chü, kepenuo kekhrie khashü, sirei puo pie kethe sewa, Jisu krus geinu a la sie, rüse kewau zhü chü sie, kehou la pete puo pfülie, Khrista se la a rei liete. Puo mo u se pekru nu shü, kijü kezieu kesie tsü, sirei zayie, teisozha pie, pekru nunu rei la siete, kesie penyü wa tuoliete, kephouma nie chüsa mote, a puo pie mu puo a pie te, Khrista zieu a khrüliete. Keze di pete, keze di Apostleko kepele die hau keze phrülietuo khe. A kekuotho Puou Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu puo nuopfüliu Jisu Khrista, u Niepuu peleya. Puo Kemesa Ruopfü nunu nuonei pfülie, rüphousepfü Maria geinu penuolie, Pontia Pilat dzie nunu kemezhielie, pephi pedu si geinu kuowa, siata mu khrüwa. Puo zha senhie kesia nunu sierlie, puo teigei khote. Sidi kekuotho Kepenuopfü u Puou zatsa bate. Sünunu puo kerheiko mu kesiako ketsotuo la tsurketuo a peleya. A Kemesa Ruopfü mu kemesa pete kecü kehou, mu kemesako kro puo kechü, keju kemuko vakelieu, mu themo reila kesiau, mu kechachie kerhei peleyawe. Amen. Kejo jüte siela salo, Khrista kekuo a viete, a rheichie puo Khriesi tuoyakezha kekhrietho kemesatho puo, n pezie we. Tsiedo no teisozha kesa kezivi ha zo shie khapie hieko mia puopuo kecü tsü lashü. Hieko kela rükhie rüko ze la vor di hieko bu nu Niepuu n kerüsuo ki hanu kengulie. Niepuu hie n za tsheya we, teisozha kesa kezivi hau la rei n pezie. Niepuu siro hieko lerkelie nu zo shierei, hie khapie n tsü kesa lashüya we. No n thuo hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashü, hieko mia puopuo kecü khro kesa lashücie di n ki chaya. Hieko tsiedo Niepuu hie mengu kekreikrei kecü se di ler ba mecie. Huomia Niepuu thenou suo di ba mo kishi, huomia kikru tse tsa di nu Niepuu n geinu kerüli ngulie nyü di vor ba mo kishi. Huomia u nei di kethezie kha n tsüshü nyü di ler ba mo kishi, no hieko mengu pete si phre ba. Niepuu no n thuo hieko mia puopuo kecü rüchü kesa shükelie chüliecie. Miapuorei bu nu Niepuu thechü hanunu methuo di tuo la pa kecü chü hiecie, di no hieko ketsu chüshücie Niepuu di n ki chaya we. Hieko mengu zo shie no chüpie hieko tsüshü. Siro Niepuu hieko bu n medo rei si di, Niepuu n die ze mu n chatha medzi di lhoushükeliemia chü phrecie. Rünyükelie rübei zo mo, di chü ze di lhoushükeliemia chü phre hucie Niepuu di n ki chaya we. Siro Niepuu tsiedo hieko puorhi kekreikrei kecü nu Niepuu n rüsuotuo, Niepuu no hanu zo shierei hieko khroshükelie chülie. Hie rüsuo hau bu nu zo shierei mhodzü nu lielie kesü chücie. Themia mhodzü nu zivilieketuo la mo, Niepuu morei themia mhodzü nu thetshe kralieketuo la mo. Derei Niepuu hieko bu nu ketho se Niepuu tsiedo hie meseko rei seshü mu Niepuu hieko geinu no zayie chüliecie Niepuu di n ki chaya we. Siro Niepuu puorhi kekreikrei kecü nu hieko puotei se voketuo, Niepuu tsiedo participantsko zo shierei khapie n peleshüya. U meseu nu no uko khruohishükelie chüliecie. Thie rübei zo mo derei kehouki puorei Niepuu n zhapu chüliekevi tei ngukelie ki hieko bu hie nei sie di pfhekhokeliemia chücie. Di hieko kelhou geinu no zayie chüliecie Niepuu. Siro bahurei tsiedo nuo n kituo zo shierei Doctor Tsirei khapie n peleshüya. Puo n die se vor di Niepuu uko ze kezashüketuo nu zo shierei, no puo khroshükelie chüliecie, no puo kenheliecie, no puo chü pekuoshükelie chülie. Hieko bu sidi puo geinu Niepuu n dieko rei rünyü di hieko peco perhei lakelie chücie di n ki chaya we Niepuu. Siro hieko tsiedo nhicuko zo shierei khapie n peleshüya, uko rei kehou ba Niepuu no japie uko rei tsüshükelie chüliecie. Niepuu siro nhicuko vorkeba peteko bu nu zo shierei n si tuolie di, Niepuu n siedzemia chü themia kevi chü phre lhoushülieketuo la no japie nhicuko rei tsüshü. Siro Sunday school kepethako rei tsü phreshükelie chüliecie di n ki chaya. Niepuu mha kemhie di hieko, Niepuu thie haki vorkeba pete siro huomia vor nyü zo shierei suo mu nyü di Niepuu u zü nu rei ba mo kishi, derei no u mengu rei si phre ba, no japie süko peteko rei tsüshükelie chülie. Online nu keze kehou kebako bu nu zo shierei n theja ngu phrekelie chücie di hie therie nu thela ketso mha pete khapie n kekhrie dzie nu chüshü di, a rhakelieu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Ba phrelie vite. Midland zanuo krothoko, nieko zhapu tsali la, nieko pezie we. Nko keze di kecha teiu selietuo. Tsiedo kecha ca ro kra za ba, sizüla nko kezalie di chalietuo we. Nko group se chülie di chalietuo. Hatsatie kebako mu pa cradle room nu kebako bu Iraq la chalietuo we, Iraq seyieu la chalietuo. Süsie group kenie ro, hanu kebako mu pa balcony nu kebako bu ro India seyieu la chalietuo. Süsie group seu ro, hatsatie keba nie bu, uko Nagamia seyieu la chalietuo we. Mu pete keze di, nko tsiedo di pushüketuo Doctor Atsi la, mu nko vor kehoulie kecüko la di keze di pete keze chalietuo. Kecha ca kedipuo kezashü di, nko keze kecha chülietuo we. Group kerieu, phi hanu kebako mu cradle room nu kebako, nieko Iraq seyieu la chashücie. Nko UBC hanu dielie nu thu bate derei a puotsa kedipuo pushütuo. Iraq hau ro, ketholeshü nu Iraq hau ro mha kekra nu khie pfü baya. Mu Bible nu Mesopotamia ikebau ro Iraq isi ba. Theza kekrei kro puorei baya, Babylon, Assyria, Sumer, Samaria, Akkad, Shinar, Elam, Chaldea, tsükemhie zhüko pete, tsie Iraq keba thechü tsü nu ba shi. Mu Bible nu mha kekra rei Iraq nu keba ngulie. Mia pukecü Garden of Eden, hau rei tsie Iraq kijü nu ba shi. Mia kro puo pu la zo ro thechü kekrei puoe pu baya, di mia kekrau ro, Iraq nu Persian Gulf tsüki ba di si. Süsie, Daniel hau Lion's Den pu ba zo rei thechü hanu ba shi. Süsie Tower of Babel hau rei thechü hanu ba di ngulie. Tsie teiu nu ro Iraq nu kepelemia kepechü la kemezhie se baya. Iraq nu kevü kebukecü krathor, mu June 2020 teiki rei Turkey boundary ki keba Khristamia kepelemia rünako pepuwa, sidi themia kekra rüna nu, u rünau khawa di taketa silie. Süsie May 2021 teiki rei rüna kropuo pepu lawa, sidi themia rüna nunu talata si. Süsie, Iraq nu ro kepelemia pese seya. Khristamia nanyü zhoko morei Khristamia nanyü thakieko selieya mo. Sikecü chükebako ngu zhü ro themia u pesetaya, sizüla nu uko hako chünyü ba rei mia mhodzü ki chülieya mo. Süsie, u Khristamia chüta liro, u thuo u siezedzürie Muslim chükebakoe u kemvü chü setaya shi. Sidi kikru nunu zorei u khawaya. Süsie rüna nu u sa phrü motaya. Süsie u bu u kayie jüta. Süsie u kisükiya rei chülieya mo. Sizüla nu uko Khristamia chü ba zorei pekhre se di chü bayakeshü sü silie. Mu sorkari kesa parkelie, n zü sie, 2021 ki Christmas zha nhie national holiday puo chüshü shie. Sidi sünhie Khristamia u rüna pepuwa di, luke haki ta tuota kecüko bu la vorlie nu di uko kieshü shi. Derei Khristamia kekra rei la vor michieta kekreilamonyü, cierei kepelemia rügokecü, sorkari meti seya mo shi, süla uko la vor michieta. Sizüla uko tsie Iraq la chaketuoko, hatsatie kebako mu pa cradle room nu kebako, nieko Iraq la chakecü nu, kecha nunyü, dielie nu thuwa le a pushütuo mu nieko tsüko le di chashücie. Nune mu khrukhrekecü bu seyie hau nu balieketuo la, mu kepelemia taketuoko bu la vorlieketuo la chatuo. Kenieu liro, sorkari kesau bu Khristamia mu nanyü kekrei zeyakecü ketsa kroko kerügo mhatho nu metilieketuo la chatuo. Süsie seu ro, Kepenuopfü bu kepelemia pete rügo mu kepelemia chü pekuoshüketuo la chatuo. Nieko pezie rei cha se tsüko le di chashü. Süsie group kenieu ro, India seyieu la chatuo. Hau ro diele nu thushü mote derei, a bu hako rei sa pushünu kecü la, hau rei sa kezashütuo. Indiamia seyie, sü seyie kezha puo. Derei cierei kekra tsatie sü Hindumia chü baya. Sizüla nko ciedo seyie hau la rei chatuo. Mu ketho die puo phrüshü di, sü medzi di seyie hau la chatuo we. Mhakechüko 26:18. N bu uko mhi chü kemirhopie keziu nunu keziu ngulieketuo, mu Satan kekuou dzie nunu rürei Ukepenuopfü kekuo nu vorlie, sidi uko bu u kepeleu pie a gei balie di kephoumako va lalie di, chü kemesalieketuoko donu u tha neilieketuo la si. Süla uko hau medzilie di Indiamia seyieu la chatuo. Mu hanu Kemesa Ruopfü bu kekhruohishüketuo la chatuo. Cierei India kijü nu we, dieliekevi vo tso kemo kijü ba thor, sizüla nko süko la rei cha mu themia bu u nou nyülie di, dieliekevi hau rei se vo di, dieliekevi silie mo kebako donu rei kezashülieketuo la chatuo. Süsie India nu zorei, hau mia pesekecü, ketsa kro pesekecü sürei ba phiya. Sizüla keyiekecü kro bu rei mia pese mo di, u nou rünuo mene di, themia khrieketuoshülieketuo la, nko hako la rei chatuo. Süsie India nu zo shierei, kepechü ngukelie ba thor. Sizüla kepechü ngukelieko bu zo shierei, u nou thepfü, sidi chüse chü lhou thalieketuo la, nko hako rei rükrashütuo we, India seyie la chakecüko. Süsie group seu ro Nagaland la chatuo, mu hau ro phi hanu vi tsa di kebako mu kinunu nko ze di keze rüsuokebako group seu la chatuo. Nagamia seyieu la chatuo. Nagamia seyieu la chatuo sisü ro kecha chülie shi mo zorei, u rei u nounyü ba thorya. U nounyü kekra baya, derei uko ciedo mha kekra se keza mota di, mhacayo puo la chatuo we. Nagaland sisü ro mia 95% Christian idi puya. Mu uko 95% Christian chü di, uko Khristamia ketho chü di lhou ba liro, kidepuorei u seyieu u nei di lhou ba di shi idi le baya. Leshüda liro paradise puo mhie di lhou ba zotuo nhie. Mu mia kekreimia chazumia zo shierei, Nagaland nu sü 95% Christian shiya mu nieko lhou nieko nei thor baya nhie zü themia shi baya. Derei uko mia kekra rei, a rei sa zo, mia kekra rei ketheza di Khristamia chü di lhoukeba la thenu kenei ketho ngulie mo di ba we. Süla nko ciedo Nagamia la chakecü liro, nko Khristamia kechü nu thachü sekeba, kehoupuorei u bu u kelhou hau se Khristamia ketho chü di lhoushülieketuo la nko keze chatuo we. Uko ruopfü kaketako la u nounyü se baya mu süla mhachü rei se baya. U khie u mhu, phi Assam morei sü vo India morei vo country kekreiko rei ruopfü kata kezhüko la u nounyü se di mhachü baya. Sü chü morosuo zo. Derei u tho u Nagamia u kikru puo puo mehoshü ro, mia kidepuo kelakelie ngulie vi ba shi, nko sürei u tho u ketso phreshü rei vi. Muslimmia, Hindumia, nanyü kekreikecü sekecümia u khie u mhu ba phi. Mu themia hako uko Khristamia di bakecüko uko mhodzü ki ketuo mhie di lhou ba shi. Nko sü rei u tho, u ketso shürei vi. Themia hako bu, uko kelhou meho di, u rei, aya, we rei Khristamia chünyü le, idi baya mbe shi. Sü kehoupuorei u tho ketso shürei vi. Süla Nagamia la chaketuoko ro tsiedo ro nieko pezie rei. Nagamia bu Khristamia ketho chü di, lhou puotou chü di. We dieca puo pu mo zo shierei, u khie u mhu lhoukebako bu zo shierei, Khristamia chünyü leketuo thejapie uko tsüshüzhie zo, nko sü se keze di kecha chütuo we. Mu nko keze di group kezakeshü mhie di puotei selietatuo mo. Kekhrie, kemesa, hie Kepenuopfü Jihova, puotei hau la kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu no hie mia puo zü khrie, ngumezhie, kevi kesürho pie hieko tsüshü. Hieko ze ler di Niepuu, n kemesa ki nu süshü di hieko bu n rüsuo keba la n pezie we, Niepuu. Hieko tsiedo, Niepuu, hie Iraqmia seyieu la n ki hie mezhie melou se we. Niepuu no ngumezhie di japie kekuo se kebako zo shierei tsüshücie. Niepuu no uko bu u themia khrie ketuoshükelie chüliecie. Niepuu no ba hurei ngumezhie di japie n kepelemiako tsüshücie. Niepuu no kethepfü thejapie uko tsüshücie. Niepuu no uko kemezhie keba nu uko khruohishücie. Niepuu uko bu u dzüzitaliekevi, u chamezhietaliekevi peteko nu no uko khruohishü, uko ze bakelie chüliecie. No ngumezhie di sorkari kesau zo shierei seshü, uko bu kekhrie pie se themia khrie ketuoshükelie chüliecie di hie tsüko se n pele shüya we. Niepuu siro hie, Niepuu, hie Indiamia seyieu la rei n ki hie mezhie melou shüya we. Niepuu Indiamia, Niepuu seyie kezha puo chü, Niepuu, hie no ngumezhie di japie krüta chükebako zo shierei tsüshücie. Niepuu no n tho mhasi pie uko tsüshü. Niepuu no n tho ngumezhie di uko bu Niepuu, uko nu reta mo di Niepuu, menuo di Niepuu, themiako khrie ketuoshükelie chüliecie. Niepuu no n theja bu uko gei baliecie. Niepuu cie, Niepuu India nu Niepuu, thechü kekra nu Niepuu, n dieliekeviu rei silie mo di ba we, Niepuu, uko silie mo liro do mhie di n pelelieta, Niepuu no süla ngumezhie di nunu pie n die silieketako tsüshü di, Niepuu uko bu vo, Niepuu n die siliekemoko ki zhapu chüshükelie chüliecie, Niepuu no uko khruohishücie, Niepuu no ngumezhie di japie hie mia puo zü rei tsüshü, hie nu chü kemezhie shücie, Niepuu siro hie Nagamia seyie rei se n pele shüya we, Niepuu hieko Khristamia di Niepuu hieko kidepuorei n za kenga tuoya shi, Niepuu no süko la hieko kejo va pie hie tsüshücie. Niepuu hieko n theja kevi kekra selie di, Niepuu hieko kelhou se hieko tho hieko nei hieko nu chütuotaya mu, no hieko kejo va pie hie tsüshücie. Niepuu hieko tho hieko kelhou hau, hieko kevi kekuo nunu nguliekecü mhie di lhoutuotaya mu, no hieko kejo va pie hie tsüshücie. Niepuu no sidi ngumezhie di japie hie Nagamia, mia puo kecü rüchüshücie. Niepuu hieko bu n siedzi kechü hau nu thachüta hiecie. No kekuo pie hieko tsüshücie. Niepuu no n tho mhasi pie hieko tsüshücie. No hieko khruohishü di Niepuu hieko bu puotou kecüko chü, vi kecüko chüshükelie chüliecie. N siedzi kechü nu Niepuu hieko bu thachüwa hiecie. Niepuu no hie khruoshücie, no japie hie mia puo tsü tsüshücie. Niepuu no n tho ngumezhie di japie hie mia puo tsü tsüshücie di hie Nagamia hako se n pele shüya we. Niepuu siro hieko tsiedo Niepuu n die se vor kezashüketuo Doctor Atsi rei se n pele shüya we. Niepuu puo kelhou la kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu u bu, Niepuu u kese pevilie di Niepuu u kele metsü mecie di Niepuu n zhapu chü bakecüko la n pezie we. No puo khruohishücie, no ja puo tsüshücie. Puo tsiedo die pushüketuoko nu zo shie no n tho puo seliecie. Niepuu siro hieko ler haki n kemesa kinu kebako, kitiekinu kebako zo shie se n pele shüya we. Niepuu hieko bu rünyülie di, kidepuorei pu pevi shü shi di khawa hiecie di, hieko bu rünyülie di chü zekeliemia chüliecie. Niepuu no ngumezhie di japie hie mia puo tsü tsüshücie di hie mhako se Jisu Khrista hie rhakelieu za nu Puo Jihova ki ngukemezhie kekhro theja chashü we. Amen. Siro, nko cie mha kengukecü teiu ba la de, ushersko, nieko pezie khor la mo. kenourhei ba di a bu kecha chülie mo. Mha pete chükeshü, mha pete se keba, kekhrie kemesa hie Kepenuopfü Jihova. Puotei hau la kethezie khapie n tsüshüya we, Niepuu. Puotei hau nu hieko khakeshü nu n rüsuotuoya we. Niepuu, no puotei hau nu hie mia puo zü rüchüshücie, Niepuu sidi no n theja kevi kekra pie hie tsükeshüko, Niepuu hieko bu süko rükra kesa lashücie. Niepuu hie se keba pete n vie we, n ki nunu mha pete hie ki vorkecü zo we, Niepuu hie sünunu mha keduo puo se n tsü lashüta zhü we. Niepuu, no ngumezhie di hie miapuorei bu kethera, ketheza di khashüwa hiecie. Niepuu hieko bu khashü morosuo mu ikecü la khashüwa hiecie. Derei hieko bu hieko nei sie di hieko nu ketho ze n rüsuoketuo la khashükelie shüliecie. Mha kengukecü tei hau nu no n theja bu hieko ze baliecie. No ngumezhie di khashüketuoko mhorei jashücie. Niepuu hieko bu khakeshü nu zo mo di Niepuu, hieko bu hieko kelhou rei se n tsü kesa lashücie di n ki mezhie meloshü we. Niepuu suo no n thuo ngumezhie di kengukelieko mho nu rei n theja khashülie, japie n liethoko rei tsüshü. Niepuu uko bu n kinu mhasi ngulie di se chü morokesuoko chüshükelie chüliecie. Niepuu n kehou la n zayieu la Niepuu hieko bu mhako se puotou shükelie chüliecie. Niepuu suo hie tsiedo luoko la rei kethezie khapie n tsüshüya we. U nei sie di u pelekeshü ki Niepuu u meseu chüshükecüko la n pezie we. No ngumezhie di n theja kerükrüpie uko mia puo zü tsüshücie, no n thuo uko seshücie. Niepuu, no n thuo mha pete nu hieko khroshücie di hie mhako se Jisu Khrista hie rakelieu za nu n ki hie mezhie meloshüya we. Amen. Puotei hau la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüya. Siro kehou rei pezie we. Tsiedo uko diepu chüketuo medzi di puo pese sü medzi di Ketholeshü Kesau nu verse kropuo phrülashütuo. Ibriko 2:14-15, puo lhaliro 2:59 nu ba. Ngulieta ro a phrüshütuo. Süla nuo süko themia chü zie chükepfü tuoi, puorei puo chü puo zie chüpfü sidi puo siakeshü geinu kesia kekuo kenei terhuokeshüu penyüwa. Sidi kesia prei di süu die chü ketuo pete phraphishüwate. chüketso. Timothi kenieu 1:10, puo lha 2-5 nu ngu lalietuo. Timothi kenieu 1:10. Derei u kelakelieu Khrista Jisu kevor ze di tsiewe süu pie u mhi ngu chüwate. Puoe kesia penyüwa di dieliekeviu geinu tsie rietalekelho kelhou pie u tsüshüte. Thelau nu Pesikeshü 1. Pesikeshü 1:17 mu 18, süketso phrüshütuo. A puo ngushü tse, a tecü puo phi nu kesiamia tuoi zhüta, derei puo dzie puo zatsa pie a bie di, no michie hiecie, a therieu mu thelau, mu rheituoyakezhau, a siata derei hare a tsie kechachie mu kechachie rheituote. Tsiu a kesia mu Hades cabiko seya, süketso nieko pezie. Jisu Khrista za nu kenei se di vorkeba peteko kelushüyawe. Siro kitiekinu nunu keze di Niepuu rüsuokebako rei pete kelushüyawe. Thie u Nagamia la teisozha kemeyie puo, süla kenei Naga Independence Day pie se pete petsoshüya. Doni chü ba shierei, die puotho lu hau ba zo shierei, thie uko bu seyie puo di u dze pukeba hauha, kerheiro kekra, thezie kekra pie u dze chüpie zhü. Süla nunu uko u seyieu la cha ba zo khie Ukepenuopfü keleu kedipuo shi, uko bu sü va joa molieketuo la, u seyieu la cha ba zo morosuokecü süsürei pie kezashüya. Tsiedo puotei hau khapie a tsükeshü la Pastor Niu shierei pezie we. Puotei hauha lekeshü teiki a mhapuo kezanyü di süsü le vorzhü, mu sü liro kesia, kesia dze. Kesia hauha uko mia pete sie puo, pete gei vorketuo vie puo. Ketholeshü nu shierei Enok mu Elija tsikecü kro puo zo mo liro, lhoukevor pete tuo latatakecü süsü chüzhü zo. Teicie kenie donunu u kehou nu rei kesia ngu phi, uko zemia kekra, u krünuo kekra tuoketa süsü chü di ba. Mu hau kepu kephir ki, hau rei vor u penuo tei shüshükecü süsü rei ngu. Ndunhie ki nu rei Shalom Bible Seminary sedekelie first batch nu miapfü puo puotei vote. Ndu u kekhriemia puo puotei vo laketa, kitiekinu mia puo puotei vo laketa süsü chü. Phir di hio kitiekinu tuo zo shierei tsie kesia penuo teikeshü süsü rei ngu di ba. Mu süla hauha le ba di Khristamia hoki puo we kesia dze ha rei kepu zhü nhie ha ikecü nunu, tsiedo mhakro puo kesia dze süsü kepu shütuo tha. Job 18 khuso 14 nu, kesia rhiu pukecü hamhie di pu, kedi puo zho suo kemeriecü isi. English nu liro King of Terrors, King of Terrors. Kesia ha pupie kezivi mo. Kesia ha ngupie meriekecü, kemeriekecü, the King of Terror, sidi pu. Kesia ngumerie. Mu süla uko kesia puo ze keseta liro, kesia sü keviewaya. ngumeriekecü sü bakecü la. Abraham-e puo kimia Sara siaketa ki Makpela nu tsiepfü khrünyü di, puo Hitmiako ze kerüchükecü nu puo die hai di pushü, a bu a themia siaketako ki, siaketa ki khru keviewaketuo la, isi di pu. Give me a burial site among you that I may bury my dead out of my sight. Kesia ze keseta liro, a bu keviewaketuo, pie a mhi ngu nunu ba mo di pie vo di keviewaketuo thechü puo pie a tsücie ikecü nunu cha. U kekhriethomia zo shierei, sü kesia ze keseta liro uko chüpie keviewaya. Tenyimia rhiu mehoshüta liro uko kesia khriethokecü seyie kro puo lievi, seyie puo lievi. Kesia pie u penuo pie zhükecü, u kikhe mhu morei pie se di u rüdo zhükecü, u kikhe tuonu zhükecü, uko hakoha u keriya mo pie u khrietho chükecü la. Derei Nagamia yie tse kekreikecüko meho vo liro pete kemhie zo mokecü süsürei ngushü, kesia ha ngu pekreikecü, le pekreikecü süsü u donu rei ba. Kimhie tuo di kesia hauha themia ki vorta ga iliro, Keriekitho 2 khuso 17 nu pucü. Derei kevi kesuo, kesi siu si we no cülie lho. Süu kecü sie no sünhie siata petuo zotuo, isi. Ukepenuopfü mharhü, puo original plan tuo nu, puo mharhüu nu kesia tuo mo. Adam mu Eve unie chükeshü nu kesia vortaliekevi we pie unie kede, süsü pie se di unie perhokecü die pushü. Derei sü zo motuo ro, kesia pie se di Adam mu Eve unie phroshü mo, pie unie tsü mo. Derei die ze nu thalie mota liro, sü vortalie vi ho kecü we pie unie ki pu. Sikecüu zo mo liro, kepu sie pute derei, Ukepenuopfü plan tuo nu puo original plan, themia chükeshüu nu we, kesia pie ler di nu se di sünu mharhü ngulie mo. Adam mu Eve unie, unie nuou, Abel dukhri pie kezhü ngu di unie kede se mecie zo, kesia ngu therietho. Mu sü ngu pie kemerie se mecie. Kephouma chükewa geinunu, kesia vorketa, uko süsü si ba. Mu Ketholeshü nu kesia vorkecü, kesia puorhi kekreikecü süsü, se pukeshü süsü ngulietuo. Kerieu liro chüphou kesia. Chüphou kesia, physical death. Hie nu kecüu chüwa ro, sitalie vi ho isi di pupie kezhüu. Morei chüpie vi tsikeshüu, kephouma bu kenyawaketa mhatho puote. Mu sitalie vi ho idi pukeshüu ketho vorte. Adam mu Eve unie phouma kewa nunu, kesia sü vor, mu kesia süsü chüphou gei vorketa süsü chü. Kesia bu chüphou gei vorte. Thiedzümia lhou cha phikecüko süsü dze si ba. Lhoukechatho Methusela, teicie 969 süsü lhoulie. Derei vor di Mosa uko Tsaliko 90 cü phrü vo liro cü ha Mosa kecha. Mosa puo kecha nu pukecü, themia kerheiro sü teicie 70 ki zo le. Average-u 70 ki zokecü Mosa teiki nunu puo sü lepie putuote. Mu u kekuo ba liro 80. Sikecü zo di Ketholeshü nu uko ngulie. Tsaliko 90 khuso 10 nu. Süla uko vor di ba cha phituo nhie ikecü süsü le ba zo shierei 70, mia kekra 70, sümhodzü rei ba phitaya. U phou shürho mu meca mekhro ba liro 80, 90, 100 kezie rei parkelie süsü rei bawe. Derei chüphou hau gei kesia vorketa süsü kephouma la nunu kesia süsü u gei vorte, mu chüphou zokecü we, kijü hau nu la zokecü, kechachie baketuo vie mote. Kesia kenieu liro ruopfü kesia, spiritual death. U ruopfü, Ukepenuopfü ze kekhe kepero tuo moketa süsü pu ba. Chü puotsatie shürho shürei se balie vi, derei penuo kesa pie Ukepenuopfü kitsatie shülie mo liro, we kezei nu ba zo mu süu sü pie se di ruopfü kesia spiritual death isi. Süla chü puorhi ba shierei ruopfü nu sia balie vi, mu kesia seu liro kechachie kesia eternal death. Ruopfü kitsa siaketuo, we penuo kesa pie se Kepenuopfü ki shülie mo di siatuokecü sü, u chü mo hauha sa sia kesashü liro eternal death sü vortaya. Ruopfü kitsa siaketuo chüpie Ukepenuopfü ze kekho tsikewau te. Chüphou siakeshü geinunu ruopfüu süsü, penuo kesa pie se di Kepenuopfü ki shülie kemo süsü puo process sü tsite. Mu pelekemomia Ukepenuopfü ze kechachie kekho tuoketau pie se di uko kechachie kesiau isi di ngulie. Kesia haki thede puorei kemerie shi. Kesia hauha vor di u chü phou rübei zo mo di, u ruopfü rei affect chükewa. Puotho chü phou siata zo shierei ruopfüu affect chü mo liro, ruopfüu la mhapuorei kekhiekecü ba mo liro, u nou kemezhie phi zo molie vi. Derei kesia hauha ler di chü phou rei süsü ze kekhiete, u ruopfü kelhou rei ze kekhiete, ikecü nunu kemeriekecü chü vor. Kesia Ukepenuopfü mharhü kevükewa nguwe. Süla Ukepenuopfü puo mharhü pie la vor di kekhe lashüketuo. Ukepenuopfü mharhü kenyawaketa süsü puotho Ukepenuopfü tho initiative pie di chü lashütuo motuo ro, themia kitsatie nunu pfhülieketuo süsü tuo mote. Mu süla, Ukepenuopfü puo mharhü medzi di puo nuo Jisu Khrista bu kijü nu tsurwe. Mu süsü kesia nunu kemerü khalashüliekevi, puo süsü puo original plan nu ze kekhe di süsü chüla se vorkeshü süsü ngulie. Jisu ministry-u mehoshü liro, puoe kesia ngu puo nei mo zo. Jisue Messiah ketho te mo mo shi, sinie di Johan mia baptaiz chüyakezhau we, sü dieliemia kenie ketsepie Jisu ketsokecüko, Luk 7 nu ngulietuo. Mu unie vo di Jisu ketsokecü teiki, Jisue hamhie di unie ki pushü, khuso 22 nu. Unie ki ka no Messiah-u te me isi di Jisu ketsokecü teiki puo ro indirect di unie pfhekelashü. Jisue u a süu te ho vo di puo ki puwalie isi di pu mo. Derei puo pucü hamhie. Vo di nie kesi kengu kheko pie Johan ki pushücie. Kedipuo ngu ba shi pushücie. Mhiciemia mha ngulie bate. Kerüniemia chatuolie bate. Npa kechümia rei chü kemesalie bate, nievümia mha pfhesilie bate, kesiamia chü perheilie bate, kesiamia chü perheilie bate. U ngo mhatho kekreikecüko chülieketa süko sü pie pushücie, mu kesiamia rei chü la perheilie bate shie, sü pie Johan ki pushücie, dielie süsü khashü. Mu puoca Messiah-u takecü sü thashü. Kepenuopfü kinu vorketa Messiah-u takecü süsü ngulie. Johan ki pushücie, kesiamia chü perheilie bate ho. Kesia dielie Jisu ki kevor ki, puoe kesia perhie mu süko message chüshükecüko thedzeko puorei ngulietuo. A verseko pulie lhote derei, synagogue nu kezhau Jaira nuopfü siaketa ki, siaketa dielieu puo ki kevor ki puo vo di sü chü perhei lashü. Nain nu samipfü nuopfüliu kesia mo pie kharu süsü nu prakezhü ngu tse Jisue si di sü chü perhei lashü. Puo zeu Lazar siaketa dielie sü vor ru puo la vo di sü rei chü perhei lashü. D.L. Moody die puo pukecü hamhie, Jesus spoiled every funeral he attended, isi. Jisue kesia kinu kevo pete, vo di kebushükecü, kevüshükecü, süsü chüshü isi. Jisue kijü hanu vorkecü, kesia ha puo nei mo zo mu, kesia message chüshütuo di, kesia perhieshütuo di vor we. Mu Jisue Kesiamia chü perhei lakeshü zo monyü, puoe kesia nunu rhei la siete. Kephouma la kesia vorketa uko kepuliete, kephouma ba moro kesia balie kenjü. Mu teiki kephouma ba lho, süla kesia balie kenjü. Puo logic-u sü tsikecü zo. La uko teiki voliro kechachie tuotaketuo süsü, kephouma ba salie lhote, kephouma ba kemora kesia balie kenjü, mu süla teiki kechachie lhou tuotaketuo süsü rei lelie vi we. Jisue kephouma puorei puo gei tuo mo, süla puo bu uko kemhie di siazhütaketuo sü puo va zhü mote. Kephouma la nunu kesia vor liro, kephouma chü motuokecü süsü bu kephouma result, puo effect sü nunu sie sizhütatakecü sü Ukepenuopfü mharhü nu ba mo, sü puo logic-u rei puotou mote. Mu Jisue kephouma chü mokecü la, puo bu sie sizhütaketuo süsü Ukepenuopfü medo mo süla, puo bu rhei la sieketa süsü lelie vi we. Themia kephouma la Jisu bu uko sü chü sie. Derei kephouma kejü themiau bu siekezhü mese mocü la Ukepenuopfü Jisu chü perhei lashüte. Ketholeshü phrükeshüu Ibri 2:14-15 nu phrükeshü sü va puo phrülashütuo. Süla nuo süko keze themia chüzie chükepfütuoi, puorei puo chü puo zie chüpfü. Sidi siakeshü geinu kesia keko kenei terhuokesuou penyüwa. Sidi kesia prei di sü die chüketuo pete phrishüte isi. Hauha lelie rekecü die puo. Derei Ketholeshü Kesau nu uko Jisu siaketa ki mha kropuo chü voketa süsü leshü rei vi. Jisue mekhru nu zha se süsü kemekrie di lhou, siazhüta mokecü süsü uko ngulieya. Derei puo dze pukecü, puoe kesü nu tsu di, kesiako phriekeshü chü si. Pitor kerieu 3:19 nu pucü, sünunu vo kedieki nu keba ruopfüko petha. Jisu siata tse metha vo mhara puo nu mia petha tuote. Puo ruopfü. Mhakechüko 2:31 nu pukecü, pedzü perie hau ngu di David-e Khrista rheila sieketuo pu di, puo pie Hades nu bawa mo, morei puo chü cierieketa chü mo, kesia sünu sü ba di puo thela chüta mokecü sü ngulie. Süla uko leliekevi puo liro, Jisu siaketa ki kedipuo kemhie vorta ga? Puo chü mo zokecü we siate. Derei puo ruopfüu siata mokecü. Ketholeshü pukecü sü tsu di Hades. Hades liro kesiamiako vo di bayakezha, kesia ra, sünu sü vo di kesiako phriekeshü süsü ngu. Hanu Ketholeshü Keweu mu Kesau nu kedipuo, puo progression yopuo bakecü süsü keze di, uko le sashünyü. Ketholeshü Keweu nu Sheol, uko phrüvo liro bau shierei, Cheliko nu phrüvo liro Sheol, Sheol kecü sü phrüphituo. Mu Sheol sü liro Ketholeshü Kesau nu liro uko Hades süsü pu ba. Mu Sheol nu liro kesiamia, mia puoe siata liro, themia kemezhüu shierei, kephoumau shierei, u ruopfüu we tsü di Sheol nu baya shie, sikecü kepele süsü, sikecü puo ba. Mu Sheol liro tsü kijü khro, uko concept-u liro thechü kerünuo puo, under the earth. So, Nuolhou tsüphrü 16:33 tsü ki ha thupie ba. Mu Sheol thechü sü uko mhi ngu liro nadi puo kemhie. It's like a city. Nadi puo kemhie mu puo kharu ba. So Isaia nu ngulietuo, Isaia 38 nu. Mu nadi sü ro puo cakha, puo barsko rei baya shie, ikecü uko mhi ngu, kesiamia tsü di bayakezha thechü dze pukecü si Job 17:16 nu. Thechü hauha zikecü puo shie, it is a land of darkness. Morei puo khrü hai di kezei nu tuoyakezha, shadowy, tsikecüu nu pu, sü Isaia nu pu la. Tsaliko 88 khuso 12 nu Sheol dze pusa kevo nu mha rükralieyakemo thechü puo shie. It is the land of forgetfulness. Mha rükralieyakemo sü, u kenei rei ba lho, u kenei rei balie njükecü, mhasikecü puo. Mha rei chükecü thechü rei pu mo. Morei mia puoe mhasi se di sünu krüta peyu chü di mha chülieyakezha süsü rei pu mo. Sü dze pusakecü, thechü hanu Kepenuopfü theziekecü puo tsekeba süsü rei jü shie. It is a place where no one praises God. Sheol nu tsuketa ki sitaya shiekecü. Uko süla Ketholeshü Keweu nu pukecü, thechü siaketamiako tsu di, kemezhümia shierei, mezhü kemomia shierei tsu di thechü sünu baya ikecüu Ketholeshü Keweu nu sü pu vor. Ketholeshü Kesa nu par tse, uko Lazar mu keneiu unie dze nu mhayo puo leliekeviyo puo ba, biblical Sheol-u, puo bu lha kenie bakecü kemhiekecü puo ngushü, puo compartment kenie. Mu tietsatie puo liro, kemezhiekecü chü kethou te, Hades kethou do nhie, kemezhie tuokeba. Keneiu we vo di süta khie ba. Abraham merü gei Lazar bu vo di sügei baketa süsü rei ngushü, sü rei tsie rei kesia rau nu sü lelie vi Sheol nu. Derei kemezhümiako tietsatie puo, mu themia kesuomiako vo kekreitsatie puo, sütsatie puo nunu, tsie kekreitsatie volie kenjükecü puo donu meyakecü puo bakecü süsü ngulie. Jisue siaketa teiki, puoe tsu di nu se di, kesia ra sünu sü tsu di, nadiu nu süsü cakhako pfü pfülie di, le di nu se di kesia, Ketholeshü Keweu nu mu vor di puo rheila kesia mhodzü, kemezhümiako sia di u ruopfü tsu sünu tuoketa, süko sü shüphriekeshü sürheiu nu par ba. Ruopfü nu phriekeshü zo monyü, Jisu seu nu kengu nu rei sü zhapu rei parkecü uko süsü lelie vi. Mathi 27:52 nu pukecü, siro mekhruko cie parta, mu siakezhü kemesako mo kekra rheila siata. Isi. Tsu di Sheol nu uko phrishükeshü sie, kengu nu rei mekhru nunu rei partakecü zhapu Ketholeshü Kesa we tsi di pushü. Süla Jisue kijü nu vorkecü, kesia ha penyüwa bituo ikecü. Ukepenuopfü mharhü kevüwaketa la kesia süsü mese chü bishütuokecü nunu vorkecü uko süsü ngulie we. Mu puo la siaketa, rheila sielie, mu puo si di teigei khoketa. Sünu, uko bu tsie we siaketa sü la tsu di Sheol nu ba di khunhie puo u shüphri lakeshü süsü mote. Derei tsie we puo rheila siaketa kemhie di, uko rei puo ze di kerüchü nu voketa kepele süsü nyite we. Kesia King of Terrors, kemeriekecü isi, derei tsie we penyüwaketa ngumvü, conquered enemy. Korinthmiako kerieu 15:26 nu pucü, penyüwaketuo ngumvü thela thou sü kesia zo, the last enemy. Mu süsü penyüwate. Ko se ba khinhie we king isi di pu ba, king of terrors, tsie we conquered enemy. Puo thau khre sewate. Kesia uko la mote. A la mo, n la mo. Ukepenuopfü mharhü nu sü rei tuo mo, derei kesia belerketa vie puo, mha kevükecü vie puo kecü süsü ngushü. Derei Jisu Khrista seu geinu mu puo rheila kesia geinunu hauha thau bie kediwate we. Jisue ngumvü thela hau penyüwatuo di vor mu Ibri 2:9 nu pusacü himhie. Ukepenuopfü ngukemezhie nu puo bu peteko la siashü, di kemezhie di siakeshü la tsie zayie mu therhu pie puo kedi tsüre chüpfü bate, isi. Jisu seu nunu kesia thau bie kedikewa zo monyü, Jisu seu nunu uko mia puopuo kecü uko thau rei bie kedishüte we. Jisue kesia penyüwa di zayie chü bate, derei sü rübei zo mo. U bu rei siataliekelho kelhou nguliekevi chüshüte, kitepuorei u nei shi. Timothi kenieu 1:10 nu pukecü, derei u kelakelieu Khrista Jisu kevor ze di tsie we süu pie u mhi ngu chüshüwate. Puoe kesia penyüwa di dieliekeviu geinu siataliekelho kelhou pie u tsüshüte. Kidepuorei uko ya chü pevishüte shi, kidepuorei puo nuonuoko, puo pie u kelakelieu, puo pie u Niepuu chükelieko, tha rükrie pie kimhiete shi. Kikemhie di a thau rei silie vituo ga ikecü, kimhie tuo di u thau chü pekreishüwaketa hauha pelelie vi tuotuo ga. Phrükeshü, Pesikeshü 1:17, 18 nu rünyü lashükhe. No michie hiecie, michie hiecie. A therieu mu thelau, mu rhei tuoyakezhau. A siata ru harie, a tsie kechachie mu kechachie rhei tuote. Tsiu a kesia mu Hades cabiko seya. Kesia mhokuolieketau we die ha thede pie uko ki pukeshü, uko nu va perheikeshü, uko nu chü kethepfukeshü, kesia süsü prei morei viketa, a therieu thelau, a cabi cüko pete se ba, mu a rhei tuoyakezhau le, a peleu peleliecie isi di puo uko ki pu tha we. Jisue kesia metha, mu süla puoe kesia kedipuo shikecü puo sü situo. Derei puoe kerheiu rei sa, süla nunu u bu rheilie nyüya. Mosa mu Elija unie pie se di kijüthu geinu u Jisu rhei chü pekreikeshü sünu sü Mosa mu Elija unie ngukeshü süsü, uko thedze süsü si ba. Mathi 17, Mark 9, mu Luk 9, thedzeu tsüko peteko nu ba. Mu Mosa mu Elija unie ha kedipuo la vor di Jisu mhodzü nu tha shi. Jisu puo rhei chü pekreikeshü nu Mosa mu Elija hanie ha rei thakecü sü ha, haidi lekeshü puo nu uko unie ha, uko peteko represent chü bakecü, kro kenie represent chü bakecü süsü lelielie isiya. Mosae sieketamia puo, puo khrukewa süsü rei pu lakeshü zho nu, 34 nu. Süla puoe mekhru nu zhü di, khunhie puo rhei la sielieketuoko represent chü bakecü rhei nu leshünyü Mosa. Elijae sie mo di chü sekhoketamia puo. Uko mia huomia Jisu Khrista uko teiki la vortuo liro uko sielie lho. Derei uko rheiu chü pekreiwa di uko sie mo di Jisu ze ditaketuo süsü pu. Süla Elijae chüphou sie mo di nu se di, u rhei chü pekrei pie se di, kechachie kerhei nu votaketuoko represent chü bakecü ngulie. Mu kro kenienie hanie rhei lalie di Jisu mhodzü nu thaketuo, Mosa mu Elija unie thakie chüshüte. Mu süla uko sieketamiako rei khunhie puo Jisu Khrista mhodzü nu thaketuo süsü lelie vi we. Morei uko bu haidi lhou pecha vo di nu se di kesia kejü ze kese mo di, puo uko teiki la vortuo liro uko rei siata mo di puo mhodzü nu thaketuo süsü lelie vi we. Korinthmiako kerieu 15:52 nu pucü hanie ha pie vo di tsie pukeshü sünu sü kekheshünyü. Harie kesia no kuokelie kirapuo ba ga, mekhru nu zhüketako la, Mosa partyko la. Siezhü khrukewako die hauha pie se di chiekecü. Kesia, no kuokelie kirapuo ba ga, mekhru nunu kedipuo kemhie di kevie si pie baliekevi n kekuo kirapuo ba ga, idi kesia chieshükecü ngulie. Mekhru nu zhüketako ki no kuokelie kirapuo ba ga, ikecüu te. Morei puo phrase kekreiu, kesia n tha kirapuo ba ga, rhei ba lokecüko, kesia no kedipuo mhie di themia hako kekhrielieketuo n tha kirapuo ba ga, isidi Korinthko kerieu nu pute. Siekezhüko rei mekhru nu, mhakipuorei süko kekhasi pie zhülie kenjükecü kesia puo kekuo tuo mote. Morei rhei balokecüko shierei kerükhri lawaliekevi, süsü puo kekuo jüketa, kesia pie ketha chüthowaketa, süsü ngulie we. Khrista kepelemia la we, chü mo siata shierei, morei rhei balo shierei kesia penyüwaketa vie puote. John Henry Jowett, teicie 1864 nunu, teicie 1923 donu kelhoumia puo. Mu English puyakecü, teibu nu diepu kesitho di, themia hauha dze pu. Puoe pukecü hamhie, kesia puo thela mo, sede kesa lakecü puo zo. Kesia kiniepu mo, puoe kediu kinu chalieu zo. Kediu rheikemiako bu, kechachie kelhou nu vorlieketuo la, puo pethopie kicieu khrüshüyakezhau zo, isi. Kithedepuorei kesia rhiu kepelemia mhie ngu nu pushüte shi, kesia kiniepu mote. Derei usher ru, co nieko bu lutsakhie volieketuo la a haki nunu süsü ki bu kicie ki tha di nieko ketsepie se lutsakhie khakeshüu zo ho, isi di kesiau dze pushü. Khristamia la we, kesia ngukeshü teiki tsikecü zo. Uko kesia ze kesekecü nu, u nou suo se, khrie se, mu u nou tsopfhü sekecü rei ze keseya we. Mu uko tsiedo vor kehou kebako shierei, kitiekinu kehou kebako shierei, kesia puo, morei puo, sü vor rei uko pete khiepfü di uko, kithede puo chüya shi, kithede puo u nou kemezhieya shi süsü kesimia phre. Derei kepukelie hako geinu, Ukepenuopfü mharhüu kedipuo shi, mu Jisu Khrista bu kedipuo la vor di chü lashü shi, mu we thie Khrista pelelieketamiako, kimhie di kesia meholie vite shikecü, haha leshü di u nou thepfulie khe. Jisue kesia penyüwa di u bu, kerhei pie u vie chüliekevi chüshüte we. Chüphou kesia, sü pete sie puota zo. Puo, uko rhei balokecü teiu nu la vor motuo ro, uko rei kesia ze kesetuo we. Derei süla we thela mo, mhapuorei mo süla we. U kemerü ba tsi. Ruopfü kesia la, u kemerü ba lo. Mia puothuo ruopfü nu sia tuota zo shierei, Jisu Khrista peleliro kesia cie kerhei nu parlieyakezha, uko dielie sü kezha zhü zo morosuo we. Derei, kechachie kesia la we kemerü jütsite. Kechachie Ukepenuopfü ze kekhoketa, kekhota di mizie nu, kemezhie phiketuo sü pu ba mu süla we u kemerü jüte. Derei uko Khrista kepelemiako, no Jisu Khrista pelekelie geinunu, puo pie n kelakelieu mu n Niepuu chükelie geinunu, no n kethepfu süsa ngulieta mo mo ga? Khunhie u teitsota di kijüu ze kekhoketuo nu chüphou kesiau zokecü thelau mo cü uko silie. Mu no sünu n kemerü ba tuota mo mo ga? Kijüu la we, kesia thedzü keku u medokejü mu penyükewa vie puo ketho we. Derei Khristamia la we, kesia si moto zo, si moto zo. Khrista kepelemiako, uko tsiedo kepukelie die hakoha sipie mu lepie u nou luolie khe, mu kepelemia tuokeshüko nu rei, u siedzekejümia mhie di thekhrü chüta molie khe. Kekreilamonyü Jisu Khrista geinunu kesia penyü pie u tsüshüte. Mu süla uko kesia prei di lhoutuo molie vite we. Niepuu bu puo die kezakeshü hako mho gei japie peteko tsüshü thienyü. Thela nu, uko pete keze sie thalie di, tsali khu 270, 270, Niepuu no a kelhou mehocie, a kelalie lo. kelhou mehocie. Thie a nu le mu a nu do silie, a hau chaya, a chü kesashü yi. Kerüzhü nu donunu a krüwa yi. A n tseya, n thuo a krüwate, n ketho die nu a bu mesalie, kerhei ruopfü, mi pie a theshücie. A bu n za pu keyie sashücie. Niepuu no a kelhou lieliecie. N kekhrie khapie a nu tsüshü yi, a zuo kesuo, a mengu peteko, kedi phrewa di a nu bata yi. Kerhei ruopfü, n ki nu vorya zo. Kerhei ruopfü bu a gei sedelie, thie tsopfüko nu no hie khroshüya. Theja kesa pie hie tsü nu chaya. Kecha chü lalietuo. Hieko kekhrie Kepenuopfü, no puotei puo ma kere hau khapie hieko tsükeshü la n pezie we. Hieko bu tsiedo shierei vor di chümhie di keze di n rüsuolie, n dieko kepulie, mu no hieko kepethau chü di hieko pethakeshü la n pezie we. Hieko mha kekra se dzüzhü zo, sizo shierei no n kepelemia bu u nou tsopfhü molie vikecü, n dieko pie hieko chü kethepfukeshü la kethezie khapie n tsüya. Kijüu la thedzü kezitho kesia süsü no chü kedi pie se di, care puo kemhie di hieko bu vi thedze chükecü sütsatie voliekevi chüpie hieko tsükeshü la n pezie we. La Niepuu hieko bu kesia pie puo thela chü di sü prei di lhoutuota moliekevi, derei süsie lutsakhie keneitho chüpfüzhükecü kemerü pie hieko tsüshüwaketa la n pezie. Niepuu, hieko bu süsü pevie pie hieko vie chü phrekelie süsü chücie. Mu Niepuu hieko miahuomia kenoudokecü, morei sünu khrükhrelie mokecü, balo liro no n thuo süko rei khroshü di u bu n si tuokelie süsü chü thienyü di chaya we. Hieko haidi tuo la kitiekinu kevo peteko nu zo shierei, n nuneu bu hieko ze si tuoliecie, mha kere pete nu zo shierei, n nune ketho süsü bu hieko ze si tuolie. Mu hieko bu n la nunu zie, mu n la nunu lhoukeshümia chü phre tuoliecie di, Jisu Khrista za nu puo ki hie mezhie meloshü we. Amen.